Mi tin ku bisa ku a trata tema, retonan, preokupashonnan ku hopi biaha mi a aksentuá, a pidi atenshon p'e i asta ta tin proyekto ku mi a inisiá i a konkretisá riba e tereno ku mi ta bai trata un djis akinan. Temanan òf preokupashonnan manera di overtourism, kon na e momentonan aki hopi di nos tin ora ta sinti ku nos ta yen, ku Aruba ta nos ta bendishoná berdaderamente ku nos ta un isla asina bunita, pero na mesun momento nos ta eksperensiá ora ku tin tres barko, a baha dies avion, nos isla ta yen di bishitante. Esei tin un impakto no solamente pa nan, pero pa nos tambe. Esei ta un di e temanan, un di e preokupashonnan ku a keda aksentuá ayera durante e konferensia i mi tin ku bisa gobièrnu i ata a traha debidamente pa duna e aspekto aki su atenshon. Otro parti ta e kalidat di bida di nos hendenan en kombinashon ku e eksperiensia ku nos tin ku brinda nos bishitantenan. Otro puntonan ku mi ta kere ta di sumamente ku ta sumamente importante ta e protekshon i konservashon di nos naturalesa. Mi ta kere meskos ku nos ke bende e eksperiensia na nos turista, nos tin bai traha riba e aspekto di enseñansa. Pasobra algu ku bo no konosé, algu ku bo no a eksperensiá, ku loke ta tras hopi hende no sa kon riku nos naturalesa ta. Anto mi ta kere nos tin kumsa einan ku nos hendenan mes sa di dje, ku nos hendenan mes ta bai siña apresiá i traha na su protekshon i konservashon.